Psaume 72. Vous pouvez lire ce psaume durant plusieurs jours. Le psaume 72 se récite contre la malchance financière. Ô Dieu, donne tes jugements au roi et ta justice au fils du roi. Il jugera ton peuple en justice et tes affligés avec droiture. Les montagnes porteront la paix au peuple et les coteaux par la justice. Il fera justice aux affligés du peuple. Il sauvera les fils du pauvre et il brisera l'oppresseur. Ils te craindront de génération en génération, tant que dureront le soleil et la lune. Il descendra comme la pluie sur un pré fauché, comme les gouttes d'une ondée sur la terre. En ces jours, le juste fleurira, et il y aura abondance et paix, jusqu'à ce qu'il n'y ait plus de lune. Et il dominera d'une mer à l'autre mer, et depuis le fleuve jusqu'au bout de la terre. Les habitants du désert se courberont devant lui, et ses ennemis lécheront la poussière. Les rois de Tarsis et des îles lui apporteront des présents. Les rois de Sheba et de Séba lui présenteront des dons. Oui, tous les rois se prosterneront devant lui. Toutes les nations le serviront. Car il délivrera le pauvre qui crie à lui et l'affligé qui n'a pas de secours. Il aura compassion du misérable et du pauvre. Il sauvera les âmes des pauvres. Il rachètera leur âme de l'oppression et de la violence, et leur sang sera précieux à ses yeux. Et il vivra, et on lui donnera de l'or de Sheba, et on priera pour lui continuellement, et on le bénira tout le jour. Il y aura abondance de froment sur la terre, sur le sommet des montagnes. Son fruit bruira comme le Liban, et les hommes de la ville fleuriront comme l'herbe de la terre. Son nom sera pour toujours, son nom se perpétuera devant le soleil, et on se bénira en lui. Toutes les nations le diront bienheureux. Béni soit l'Éternel, Dieu, le Dieu d'Israël, qui seul fait des choses merveilleuses. Et béni soit le nom de sa gloire à toujours. Et que toute la terre sois pleine de sa gloire. Amen. Oui, amen.